Hello, good morning. Vawituk chu mukbang thaw nawna sawt tan te. Zingkar hlim khawm ni sien la, ka hung thaw ding a na, tu el khawma mi lo en pek pei dingin ka hung fiel tak zet cheu ni sien la chun ka channel mi lo subscribe pek naw tuoi mi lo subscribe pek inla, like, view, share kha mi lo thaw rawn pek inla ka nuom a nih. Good Friday hnai ta, ni thum vel chau a um ta, chu chu tu el khawm mani sung le kuohai, naw le hmun tin ram tina mani khawm dam taka, inhawi taka hmang dinga fiel ei hei ni sa bawk a nih. Chun ruoi ṭhe thei hai chun ṭhe an ta, ṭhe thei naw khawm tam tak an um ding a, chuonghai khawm chu lungril le ti tak zeta mihai ta dinga sietna ni lo, mi ta dinga malsawmna an hung ni lem dingin hei ngen bawk a nih. Ṭawngṭai ka ta, hung fa ṭan ka ta. Chun ka hme ding chu bawng sung le bepui mu a nih. Ei vang nei em em a ni chu Pathien zarin vawisun ni chen buoina le harsatna um lo thaw thei dingin ei la um lei khawmin Pathien kuoma lawmthu um sien la. Chun a hmai puong ta hlak ang rawp khan vawisun ni chen hin pangngai zingin a la um a, chuonghai khawm chu mani a inngaituo a, thaw dik nawna am suk dik dingin ei ngen sa bawk cheu a nih. Chun veng buk tina hma han sukfaina ei nei a, a pangngai zing a la na. Chuonghai khawm chu fai le thienghlim taka sie ding. Motor lampui kawl reng reng, motor tuam zanin riek tir ta lo ding ti chu ei lo hril sa bawk ni raw se. Zuk fa ka tih. Bepui mu hin hnik em em a nih. Zawngṭa le rawtui an hnik ang bawk. Awle, kha chen khan ni sien la, in rengin good morning, ni hmangin hoi seng ro.